ina to ko ndra ko to kwana na watero ku wacha tu deliberately and purposely singing chia megirele sonie chumeyo asto ko chikoba to ko songa yeso ngo chakare obokoreri bwaye eseginero ngo imokere korwa ase ababwatani na kero kende bali barochenga yeso bere threat akia chako to muntu yo taliko to ira bobe university ke yachi to maite yago to ire speed ya amaigeria ya bwata chinguru kegima bagate okorango yo you want to overthrow the government. Sure, that is what they thought. Twakwariganira senchira yobo ikirano ase echumeye na mange twakwariganira nene kurwase amaigerio ye lesson mulisia oito Zedekayo nchonga tanyora tiribaga yogosanga amona intwe mambi yabono mubera wakorora toigutibi yake ga malaria mutare tera kinto no gosemerenga atasikia vizuri kwa jina la Yesu. Amina sana ilinera nyara koba iga ko so mona into nyara koba to kubatrana gochasti sabato chiko bwate kolendo baira maiga mambi yabono ande onsi asmore ya maiga yo mulisia Zedekaya mambi yabono otabirenga obaganiri na inwe sabato enkiya omulise Dominic Bosire karibu sana taraya singing jogo sabato so amageleleso mwancho muligeri to sabe tatinya sae bia muna singing churu mwigeno ono watoretiro bwaro buiga na ndiringana lia tuguchikoegera to muikogo mochenu unyara ko bagugotora guiko mwerio Yesu Kristo yiro mutoria. Amen. Amen. Sante sante. Political stability umulise nali kuna kuligeria na ensi gwa tomorembe no toereru kwaina nereri bagaria bene guchia seno nyaba bwatani no nyana ba Kristo na begeni bonsi banyara kwa bagotwara chinga kichintoereru kigima asinge jogo mu bakomone nobo na komosasima ekineke ene kabisa asinse toererete nemeroberio egokorwo gekobemia right na magendero ni gakobo lakini because nande kanisa chia very corrupt the churches into tuagerire the nation is not going to be stable. Yes, we are compromised to are very corrupt as a church nyakwa ngabu no morai nyanaye president ngogunse kabisa mkosiete ko bwanyasaye and I will treat you special ngoligerie keroge kiyogo ikaranse kanisa ime ikogo chikaranse kerogo kerikere kanisa ono ingana yango sasima in the church tueva the purpose yogo kole meremo ya Nyasaye in the church ngoligereria tuabika abarai moto nari ko challenge ya aba Kristo bane kanisa ngabatebya etogo cha tuareta aba politicians y'umuchango tuababeka tuaba uru 5,000 uze 10,000 gosoreta no 100,000 lakini tuamwe platform ira chinsa chinyinge gwetani umurandi kokwana osali chinsa chio brandi dikari ko imukarwe sadaka yaye the moment tuateme telimo I saw the church into tuweka toka koromo chango mia monteru itene familia aena kiro mondo lakini the moment toko bahali baka like now if you see there are churches veso kiringa bono tiga tokoreiga lakini when you look back yes, the same reader neros ogerete ensira siro nyende ribatini nagote yo muntu yo ng'ai no muifigo se aye tori muigenwa but because yechibese yes, denga maite afadhali yo koibo tolete the country is getting worse yes, the country is getting worse and worse each day. All right. Tu agenda wiki my brother was graduating. All right. Masters yae. Kero tuenda Nairobi lirina lichisive maandamanare ilibidi toe pechi para ntogende town. Tochikoenda back street maega Kiambu Megweta tuchikwanda muta ulio monene wa abantu abanene Nairobi aria tuchigosoka rende tuchikwenda tuari guchikutimukaegera tuchigo attend. You realizing that the country is not tension in error. Yes. It is there and the readers are not listening. They are after positions. Let's not try. Imano sana maita nonye kanisa no tuchakira nonye kanisa ito asitu kurwa nando onsi astuetire
Murisi umayete bagotanga in order for you koba umuteneneri we department iria magacho se development. Bakotware how much are you connected na wanasiasa? Yeta tukanga bwato muchanga gonto gotume gochiase ona ba misi elino morete ase kanisa anyway. And this is why togotebanga we need to stand firm, but I'm happy with the kanisa itoyege sabato. Yes. Anonya barai bakeba gocha ba misbehave. I had one reader gagotebanga the only church in Kenya apart from the Jijire religious Chions oise kobeka religious egotenene tari weso inande tari gotenene mangana politics ne kanisa itoyege 70 day, and that is happy. Pastor Baito moto let down na ino mogende gosoa soko ngaina politicians singa mbia mure Kinechikura chino chose. Kinechikura chino. Tubatiga bache batebi intu toko basabera lakini intu tobwati kero muntu nabwate libakali ogochoro yakorete oyi hatagite. Tara ibaito ichikanisa mbara bagutoriera sana Adangoma chikure chichionsi ne chiago. Kanisa membership igere 1000. Igobone chichia. Na andi gobare adults avosi babwate ekora ne kebande. Igo kingi chetega iga ni gontenere chikura eri bwayemo. Anyway, mwancho morigere taseni kanisa TV. Ogenderese. Twakwa ibagaria bene nyarako kuyarigania wekanye biyakige muri lesson yago amone kuyago hindo nyarako gwekanya asekerenga yo kane kinga nyarako batokorigeria magire lesson yechumeya stokene to batokorigeria igatiye bitabo biri byenjiri bibire togota bibire bino muri bibire bine bitabo ya Matayo kia Marko kia Luka na kia John bibire bine bikwanerete igoro yoko iborwa emeremo ya Yesu Kristo abuigo asubwamo byena kwa bigo kwanera igoro yoko boli gwa kwa manyabantu korwase diera liria ebibe nabo igo gotorangiria senchira yobo ikeno molisi ni short tugira to kobigweta tualigirete Yesu ogochaka emeroberia yobo kwalia so wiko wense lituko elimo asobo kwali lakini ndia kunete ichuma maragoba liga kuna neli tukolitanga nili chuma lia chuma pili mapi likuneto meroberigete gakoreka naria ne korege tabu litanga ningi ya korege tasoborandi esamuni yabwate yaringe powerful gento kende kora tukari okorande gotanya gokoreka kora tukari mnananda akorangeria boro kigubaye belitangani ngakibare ngekuruba na ngakibatige byonga nkikiagera batige byonga tukamanya gocha tukarigereria ensemende yare gokwana ngaki nyasare konyora chingurwere chyo gokora emirimo yaye obubisi bwarenge yo gokora emirimo yaye tukaroranga okosaba. It's one of it. Visitation is another thing that Jesus yakorete ingaira na bari go create time ogende ensemo uchigokora ensemo yaye yo gokorerio erikonyora chinguru chyo gokora emirimo igo ebina bibiri twarigerete lakini rero tukare gocha nande asoyo nyasaye bono osoira asobokoreri ngorigere tukare nga ase chisegi chigo chaka karacha kemirimo nande ngoso akare lingana rito line no mwancho muri tukorigere rikare kukwana igoro ya the controversy controversy eyenesi esegi kego chaka asobokoreri bwaye esegi ego chaka sobokoreri bwa Kristo kirachinga kyegetete amone meroberi yaye ya butambe yo bokorera no muri Swiss kunyura ntwarigereje nande to get challenge of course last week to get ngaibono tuira visitation squeeze to worship from a comfort zone igari kanisa kitwa korera oroiga ero ntokari ko inchernero oro chikanisa chiri chibyumbe goze chinga right twena nalibaga na kiyaya amisi ntimuro chiga motari kwa na motari rero morenaki ono engana bune yo enwene ya to challenge tinanda bwo nyara ko batokurire mbara bya bo muri sito cyake tu esegi ningi aiga esegi ometa abantu ko lazima baba babiri chipate lazima chibe ibere no kwamera nikobo ando bwate Yesu Kristo na ando bwate abafarisayo abegere ba machiko aba babwataine una bono ninse na bono igatubwata abara ibe kanisa bari babwataine ne serikali lakini barabara ibe kanisa equally
ababa oroki gwa machiko tinde toendare mono tuchikoriya ng'aba ng'ambara bia babarenge we can see chisege buna bono in Kenya. What is ngige kurwanerero? They were thinking ngoyo gachire koira positions chiabo. Equally, they were thinking is coming to fight politics, politicians. Vechinga kiecho. And that is why tokonyora aboroki gwa machiko. Gose bari bayigerete lichiko mono. Dobwata abafarisayo n'abantu kyaba abafarisayo n'aba barenge the Pharisees and the Sadducees aba bare manyekaine ngana ubarenge buna ekerore ase ekegoriekyo. These are the people we are going to look at. Aba nabutokonyora in every circumstance yasekere bitambe kero yesa gokora nabugate ebitango lakini tuinyore ng'esegi yetari ga yachakera segi yege chagete kururiri yesa koiborwa na tuinyore ng'oko morwania nande tari abwe chagete kuruguru ekamanya gutirimboka gocha sense muna yesa gokora gento gieke akoyo tuinyore echagete kururiria bire charutira sense agachake segi na gento gieke na mwanya bantu ikarachaka na mwanya bantu ne Nyasaye nande kerachaka Yesu agatuma gento kieke omoboria ikaro Yesu acha bonoriria abana batangi ngo itubarenge natakamba background so that we can be able to see ekero bachaka goito gocha bono yachire goikere karo Yesu bona abo monene still segire negendrete bakacha kumanga ke orio kwane tore gocha koiro bogambi gose gocha koira babwete nga it is a political what leadership ochire ochakire korandi ababa obvious ndo bwata bakorie gasie kanisa babwataine n'abantu bense gosabari bari abantu bense bakamanya gosoana na bono gwetera asaba bamanyete ngana bamanyete lichiko kuna bantu bwata ba pastor na barandia aba batumanyete ngana bobwenete kotebie kani eserikali lakini ribaroche bagenda bachiko ebwe pasha bono this is what was happening bakorigie njera ngakyo muntu yotoko mueliminate equally enjera politicians bakorigia opponent ya ngakyo mueliminate korwa segendoki asense equally amangana yango kwana na arakare gukwanirwa ase chapter to guchikurigerera ya kabere ndokure ne chapter ya gatatu yegetabu kya Mark igo this is what we're going to read and that is why nataka togenda ase kebungu gitekenene kegotoraike kerekia Mark 2 verse 27 and 28 iyo enene igoro ya okorenda sabato nabo igonga naraya agendete ko bauma twinyori Yesu aso background tugaige umurisinga gwateba nemero beri yabatambe Kristo ariko yakora especially ditkori sabato abantu kanyara ko baweso kyanga twateba manyubiri chiko batanga ya yemamincha egetabu kia Mariko ibere kefungo kia kemerongo ebere na bitano na bibere wikira emerongo ebere na bitano na bitatu ebibilia gotabega kabatebia esabato ya koretu asengencho ya manyabanto tari manyabanto asengencho esabato naki omwana omanyabanto nere omonene wesabato ndegerero mulisia akabatebia esabato nigo yakoretu asengencho ya manyabanto tari manyabanto asengencho esabato naki omwana omanyabanto nere omonene wesabato abande aigato inyora abana barayi barenge barendete sabato mono no ene nchiro ugokora imirimo yago isabato gusonya no burandi mbabwata limits nchiro ugokora Mateo zengo ikerete chingaki kanisa ya SDA tu ari engakinga edo bantu batomanyete nga intu abantu tokorosi ndagira isabato mbali kuruga yokindi yo mumo 70 day I think kongera kurumaegabo mbabwate the culture yo gutanga nonye nenjera ogwesaba ko gwesaba bakayora onali gwesabira omanye koragera lakini bono ebintu mbira igato guchikurigereria nge bitano ebyo byarenge tubwate esegi igoro yo kwabera ngobwate libaga lyo kwabera alright okona kwa korandi kwarenge kwa Yesu Kristo asiri tukeririe sabato na esegi igoro ya
endagera ng'aki baragera ebigari ebi nkibatuera enchara yabari bakora kintu kieke nkibabitwera rero na esabato tobweneti koruga tobweneti gokora ki Yes. Equally esabato bono nkaba have a burden in that those days igengo musigo enchara nekoria nabo koremerera igo noe no omwana onyore ngo tori komuhandagera bakaremerera igo equally ntotware esegi igoro ya Yesu Kristo uyu ningo esegi igoro ya Yesu Kristo identity yae nesegi nero igoro chinguru echiabwate ne chiango equally Yesu nigare barimo ngakiabaiga ngakiagokora ebinto omuntu uyo which powers yabwate tindi go comment ase a key text abandi ngobori bari esabato tero sirigoro ntukikonyora ase tukurigerera igoro ya this controversy igoro ye sabato igo anene nkitugo chikurigereria abarai be kanisa mbabete mamincha na maigeria Yesu Kristo ari abwate aretete Yesu Kristo enchera are korandia nande buna yarenge esabato ni chinguru chiri ari gotumeka. Remember the first sermon iri twarigereti njaretete abantu bakangea gocha abange. Remember Yesu ongeire kogain the crowd popularity. Yes. And these leaders they are now trying to look for ways yogotaka como iraninse muntu yo ngakia gocha with this power. And remember byagokora lero kwanu bono ebinyoro tara intubuna baraibe kanisa bono twangairo nyagokaro murisie kanisa bono turi gokwano omuntu gokwano no monga onya naye pastor and this one yurigerero na chiobisi chie kanisa tima etigo sige 70 day ntokabwate buraibu nobo lakini na bera atoke bwekire no ne chiobisi to chiege sabato omuntu yo ngakiaba popular tigato motsteneni tarandi looking for ways yokokora gento kieke yokomo vacancy tarandi equally na kieko gero morikia kare gotebanga ase okoigera waito ndochikoba tukurigereria ase chinseme chitwakwana igoro yoko kosasima kwesabato igoro yesegi igoro ya ngakichinguru kichinga ya Rusia nebinto binde lakini chisegi echinjiri korukurusiko njiri koru asaba bwata echikuru asaba raibage ndoki be kanisa abutokorokanga the Sadducees and the teachers of what of the law abubarenga barai ase kanisa Ibona sano mwanchomo ligereria onyore ekerene boigo ngumuri cyanyara ko baga kobeka uburusore liringa abanda amba bwate expectation bwate anya maganyo gete ekera no yakuru ase obobanya buri bwa Isaya ase mu mengoro totenga Yesu yore guchipo baga gocha ime biregera bya banta bango mwanchomo ligereria nigo bwate big expectation igoro yo gocha lakini gako iborwa akaiborwa and from a very humble background. They were not expecting. Na creo que ellos kaga ndete no nyemeremo ya emparo robado baganyete omubole nyare ko baga kakwiburu yakwero chire bar no katikati yabo mbara amanyanga enchiro yaba netu ninchira achire okoranga tumechezo na venga sekenyoro iboire yanda akoira ari seino akamuraka ka misi ya kaka utari umwisi onyare akibona gukwa ngakiago korai witwicho authority umusio yonata usintu arabanyango ndaka family kabo ngakikari akinire ngora ikano aka family akanone skuna akamura akaboringa ajete school ngakiga gukora aya machano no enchera ni karo mu muroyo bodi na warata benga mu muroyo chibese enchera tubarire ranga na bakari miruberiye wantumo ligererie kina kibono kyarenge kirenga ekerene igo Yesu kago cha kemerimo yaye ifes a lot of resistance ando nyore ekifungo kenga mulisi gwatebanga esabato nigo yabigo twasinga nchi munyabantu korentali munyabantu igoro yesabato ase sabato so the Sabbath was not meant ase munyabantu kokora gento kieki the Sabbath igaigo mulikia tanga the Sabbath was made for man. The Sabbath yara koretwe asenginjo ya mwanyabantu. Tari mwanyabantu asenginjo ye Sabbath. The Sabbath is not there asenginjo yake.
ya mwanyaba ya mwanyabana ige mwanyabantu niga atongetwe Yes. igona the Sabbath was made for man akore gento kie Yes. asasime in that Sabbath. Demono sana karibu umulisi tutaraswase kifungi kenyara ko bigutorase lesson esigine rororo eritwate bachise mo chiria igoro ya obokori bwaye tuge turakonera igoro ya omorokia o Yesu asirieta Levi na mabori amanga yanya tukobaga kuboligwa igoro ya fasting yo turachikoba tukoria sigetabu ke Mark 30 Mark 2 Otige Mark tutaraendo Yes. togende Mark that is 2 verse 1 to 12. All right. Yes. Mark 2, 1 to 12. Na nabatabi ngokwira oito kore chapter 2 wansira bugotira. Nyasaye gakari kubwenia Yes. omuntu. All right. Nakiego teba. Agasoa Kapenaum na inde nyuma ya matuka make akaigugwa ngano are nyumba. Ria banta abange bagasangerekana amo tiria tigarete libaga asebare no nyango ikagesieri na Yesu akaba ogokwana ringana asebare abantu bagacha bakamorentera omuntu orengeri ligata obogoirie n'abantu bane kiagera batanyarete komoikange asinginchi omuganda bakabochora ekerama asari arenge koba akurire kogetagora bagaikia oborere buria orenge ligata araire Yesu agachakororo kwegena kwa agatebia uria orenge ligata omwana one ebibe byao byabeirwe abande ase aborokia bamariko bagaikaranse tararo bakeboria ase chingoro chiabo na kyo yagoteba iga nkora amare ningo oranyare kwabere bibutatiga oyo monere Nyasaye iyo Yesu namanyete aso muiko ime buna bare korengereria ase chingoro chiabo akabatebia na kimo korengereria iga ase chisokuru cheino ndirire eliango batebia oyo lerigata ebibe byao byabeirwe wasegoteba imoka bwetweke oborere bwao ogende korende munyare kumanyanga umwana omwanya bantu nare nokubwa sense gukwabera ebibe. Thank you. Nataka turigererie mpia mono mwanchu murigereria ringana rinene nataite korora kurwabo the fate of these people ekeritu atebanga chinkoma chiae chiachire abantu baichuire tibabwati tukunyara kumuikera asari nyumba egekogera abantu baichire ande eldokorango kuganiani gokwarenge okorora abantu ababono konyora basomire konyora obweniri abantu barorire what is done within a day abantu babwenire ababwate michando ababwate marweire babwenire in that Sabbath omanyire gocha asara ase nyumbeye bono osoire ime esegi kari guchaka aba bakoigeria amariko gusaba barai niho bakari kuboringa omuntu oyo is blaspheming omuntu oyo atate kora amiri taliang dia Nyasaye ngobwata riba kakora gento kieke dio kwaberebe it is only the Lord so omuntu oyo is trying to do what igataite gosaria amaigerio na gosaria enchereto tomanyete ebinto bigokoru na asiri etarianga chinguru ne chiango ngaki omuntu tomanyete kwabera bweka Nyasaye ere ningo ogochaka gotebanga omwabeire ebi nebibe tomanyete bikwabera nango na Nyasaye bweka omone na kieko gerekari gotebanga the riches those the side of what really matters mba manyete ke bweneta ko na kieko arakari ko babuli kogero basomire birengera byabo akari ko babuli ngaki inki kire kiara isi gokwana omuntu yebibe byago byabeiro gose imuka bogolie getanda kiako genda inki kire kiara isi that is the question they are asked lakini ese ngencho yo gotamanya kwabo na gotamanya nki babweneta gokora they are taking it una muntu yo is blaspheming kora mane lieta ria Nyasaye na umuntu bwiko bwatari bagali okwabera ningo
Nyasaye. And I think out of this, ekero gosoma ase gitabu kia Mika 6:6 somango. Abo Kia Mika. Kiarenga abua mwanchu murigereria. Kikiara tanga iga yeso ngonyorare ground kiangaire koba kibe. Anta bangaki. Nande bono maete mbali biya. No hebara ase nyombe yime. Yes. They are not there because they are just to be there. Tari abasani bonsi ugutwara ari abagwetana ina crowd kirikionsi vale for you. Abande barororo banyo ba pick some creeps batumegere bagusarira gentuki elieta na barabu barenga injiriria tole egere baite ngakimika isanemo kana yona kenda gochemika isanemo marisi isanemo Mika isanemo Mika isanemo yes isanemo ukeke mungo kianani ngendo ki ndarentero munene nantugame asobosi bwanyasaye uri igoro ine nigo ndache asobosi bwaye ndetane ebingwanso byogosambwa gose kimori kiakoroire omwaka kiakorero omwaka yomo ine omonene nago kiwe ne kimingi kikilifu gose ne kindoche kyemaguta kilifu 10 ine nindwe omwana no mutangi asingencho yogosalia kwane omwana oyo ore okwama kubugima bwane abeke mwanso kibibe asingencho yomoyone aye mwanya bantu omonene okworokiria yaramaya inki omonene aganete kurwa soro tatiga okora yare yoborunge na bwanche gokora ayare yobwanchani na indotare asobo itongo asobosi wanyasawo. This is what was missing. Abantu abamba bwate the ground yokumanyanki obo Kristo. For them, they were seeing mistake. Ekerekia muimu, the justice, the priorities were not given. And that is why kerogo soma se ense mende kubwati ekali gukwanera igoro ya omumuroyo mabu tosome asimake 13:2-13. Kale gukwanera Levi igesaku kia Levi tiga tugisomengo toigwe igoro yo mumuroyo igoro diswali ndirabu igoro yoko okwengata Marko ibere kifungo gya 13. Marko 13 tuko hapo. Agasoka nainde akagenda ensemo yenyancha omuganda bonsi okamuchira ere akaborokereria ekero kyagoyeta Karolawi omwana bwalifayo oikaranse tase bakubangerwa ebango bakubangerwa ebango akamotebia ntunyana akaimoka akamutunyana ekaba ekero Yesu ikaranse nyomba mu montoria okoriye ndagera abarusi ebanga abange n'abanyene bibe bagikaransa mona Yesu n'aboroki babaye nakibarenge abange bamutunyanete aborokia bamaliko n'abafarisayo bagakia komorora okoriya mu n'abanyene bibe n'abarusi ebango bagatebia aboroki babaye na seki akoriya na kunywamo n'abarusi ebango n'abanyene bibe Yesu agakia koigwaya akabatebia abare buya tibali korigia omurwaria otatiga abarwarete tincheti korangaria ababoronge korende abanyene bibe. Is asking the question. Yes. Inki yakogera Yesu agusangana abanyene abarusie bango oyo no mumuroyomo Yesu arangire gocha kaba oyo mo bwagento kieke bwaboroke ubaye niga kare kuburia ekero ababona aboroke bwa machiko nigo bakumuburia ngaki one inki gekogera ogusanga n'abanyabibe n'abarusie bango because the history is abantu aba barenge abarusie bango nigo barenge gentoki abaunereria na tumanyete enchera iga leta nkego Timotheo singo tirore gochi Nairobi kero gotira gochi Nairobi ase narari goikire pomete abasigari gete bararia babegeta abantu tauni ma kuna gwakungiga bakire gari ebicha aye gogochi goika muntu abasigari bari be county
batenenia bagotebi ng'a mae biche ngwatenenari toe ginto geke equally these people igo bamanyikaine ng'a barusie bango barenge ginto ki Igo barenga abanyabibe abaunereria bona igere instance toke turanacha abantu abe county ba totebe bachire mwago what inki gekogera abango okora bagusie konyetaranacha gekogera mbo manyete ngarasima bakoure ebinto na bintu ebitokobinyoa mbabwa tobunereria no muntu yo namanyire ni garenga umutenengwa imagine omuntu umutenengwa gocha gwanja na ndo anjire kobwata Yesu Kristo na ndo oiranirense ogure to the level ya Yesu Kristo Yesu Kristo ni garenge insa umuntu mutaka the tax collector nkigekogera uyo karo umwana onyasa nande kare kanisa ime nkigekogera akoraki ngekora gusanga na ababare abanyene ebibe ande equally Yesu ni gakari kubaira neringa omurwaire umuntu ore biana enda karo omurwaire omuntu orware tenera okwenda kurigio munyagita munyagitari equally Jesus ni gaka Yesu ni gakari koba omubweka noyo between the teaching of actually a righteous leader and in other words obantu ngutuara turi weaknesses chieito echichikogera omuntu manyagokora kintu kie kumanyagokora tusome Mark 18 tusome 18 mpaka 22 kintu kiri abo tugutakira tusome aborokiwa ba Yohana n'abafarisayi nigo barenge kwengata abantu bande bagacha bakamuboria naseki aborokiwa ba Yohana n'aborokiwa b'abafarisayo bakwengata ko aborokiwa bao tibali kwengata Yesu akabatebia ine abarangerigwa benyangi n'abanyare kwengata ekero omunyomi are amona barabo ekero omunyomi are amona barabo tibakonyara kwengata urenda matuko nache barache kourwa omunyomi eliyo nalyo barache kwengata aseri tukoliria osetali omuntu onde okobarera ekeraka kiegetamba ekeya aseanga engotu ekiagara keria kiabe kwanigo kegotandura eyangeria kerie keya giachiareria eanga eria engotu etandoke kubua osonde tali okobeke divai nya ebirandi ebigotu biro isirie kurwase amasangwa ose divai in other words God go Yesu ni gakari kubaireneria ona boroki gwa bagaye nki batari kwingatira na boroki guba Yohana oinyore Yohana bari kwingata because they were not bona naria kari kubatebinga ekero munyomiaro munyomi yorenge Yesu Kristo na ndinki abanyanyangi bagora gintu kieke bakwingatira egekogera umunyanyangi no agorte gintu kieke no ari oyore Yesu Kristo ekibatachit and I think they did not actually igaba eto mubayeno eriko baorokya kobaigore birangaro which for them they were even criticizing bakaboroki kubayenki bagokora gintu kieke batari kwingatira buna bari bango ba Yohana na bango afarisayo na bade bari kwingata kurumaega equally in the church kutwara torobwe oria kwanyoranga we're asking questions omurai orweta nyarebe igarenga okore mirimo ayenki utari gokora mirimo buna nyarebe are gokora gintu kieke are gokora equally abo farisaya they are questioning everything keri Yesu agora ki agokora they are asking inki batari kwingatira inki batari kobera inki batari gokorera everything keri buna ki akari are gokora in those days again takemo okonyora kurwega nkeri ngaki these people they were just looking at Yesu Kristo igoro ya gento kieke yenda yenjera bare gokora ebinto byabo and that is why no ndagera kero gosoma igo bagotebanga abayahudi aba nkigekogera no kuragera n'abantu aba bale abanyabibi equally go gosoma Mark 15 soma 15 kwa soma kuri yasome nero 2:15 2:15 kwa yasoma 16 akiare goteba yasome na 17 yare gotebana yare gukoneranga bunan aborokiwa bamariko na abafarisayo bagachia komorora
okoria amo n'abanyene bibe n'abarusie bango bagatebia aborokio baye nase kiakoria na konywa amo n'abarusie bango n'abanyene bibe. Thank you. And in the Sabbath igentungero gegokoreka igoro nandi yendagera togesoma sikebungu gia 23 na 24 23-24 Yesu agachia kobango etarenge ase emigondo yenkano ase ritukorie sabato aborokio baye bagachaka kobutora ebigara koba kogenda n'abafarisa kabakogenda abafarisayo bakamuburia rorana kibagokora eritari boronge ukorwa ase ritukorie sabato akabairaneria ti mwana gosoma aya Daudi akorete kero aremeretwe endagera akaba nenchara ere nabwo barenge amonere buna asoete ase nyumba ya Nyasaye ekero abiyatari arenge omukwani omonene akari emegati yarenge kurugwa ase Nyasaye etare boronge kuriegwa nonde otatiga n'abakwani. Thank you. Tutigera Yes. Abakari ko muboria ngigeko gara gutwa engano rituko gya yendoki. Yes sabato. Akimukoragera rituko rie sabato neye nemero mwahetira somugondo banonkoragera more. Yesu nigakari ko baira asi getabu gya First Samuel gelinge bugata mangana ino akari ko yarusia mange atangate igoro ye megati ye ino akari ko baira nilikorunga emegati ye barire lakini it is not teli ekero manyene nyangi yare ne aroror abantu nkwengata bari gose bago chisenga isingi njo manyene nyangi do bagorete ki no ari baragera bakora kintu kiki bayigota equally Yesu Kristo ni gakari ko batebe nga asukuragero ogokoroko kwabo ritukorie sabato etigere yagera agwa asenguru igoko yetigo this is also the questions chigocha controversy igoro yoko sasi maigoro yagento kieke yo enchera bare ko kore binde sabato etigere yaho yagure ngoro ime ne sabatere igoko yetiga bake sabatere ayabuye ko monyene kwa rwari no tige togenda nyagitari rochi kari oise koigubobe omubere to kora gento kieke bakogenda equally no munde sabato tebwende ko bomosigo. That is why totebanga aseke Mungu kelitu asoma igoro ye key text gitu kiare gotebanga ki Nyasaye esabato igo yaro seti wasinge nje ya mwanya bantu. In other words esabato tebwene te ko bagento kieke omosigo. You do not need to feel like the Sabbath is becoming a burden to you. The Sabbath needs to become a way you could live na aya gwatwara freedom ngano aneke munikere nyomba kya manyangale aro nigento ki kurie sabato na kero kiara anyora a special even diet ki igunga na kero kingaikere liko kwenchara na aya gwakora gento kieke kwanyore gyoko bekarari eyoko beka muno Yemana sana mwancho morigira yekerengere kyagori buri yagorira beri ngencho kima chinga togenta ko batuko rigira amagire lesson ya sechume namangana boigo abwate egetiro kigima kero Yesu agenete ko baga gwikirania ali anyalete ko bakora umanyete kero kende umurisia nabakora nk'umucando munene no uriye ngari twate bakuru umucakano barabo expectation kyabo barocenga oyo gocha no murayi labda oksiasa uri ubwate chinguru kigima chinguru chintangani cyera nyarako bagotwara no kwene kingunyande ko baga ko bayita babisa baitu abaye bayira bagoturwania semya kemenge urende kagocha unyande ko baga gukora egasi yo gwikirania amaganyo yabari babwate amaganyo sobugima bwabwakira rituko ogweniri bwabeire bibe aya no abafarisayo nabo igo baria abatenri bamachiko abanyara ko bagweso kibatanga ya according na Musa na into bogenjira tonyara ko batukegera igo kwari ko genda mamincha na mabiri tonyara ko batukorire semambye yabono ine litukeririe sabato ando muri cyante gitingira na sori gakora ndo cyana toro kigaria bono asike fungo kerere go toranga the Lord of the Sabbath na kia ko banyasai bwa sabato sabato inanira watanga tutimuke tuamororire ukubwena taligas Kobwena taligas. That is you. Humanity. Yes. That is humanity.
what is inki na kikeli to egeriwa eri wikeli nga inki keli woneta ko kora se sabato. In the Sabbath you are not actually the Sabbath is not supposed to become a burden. In other words, you should geli ke bunga kigia 24 gesome 24, that is 2:24. Tuagesoma lakini wanta azo kenyore biyo murigereria. Tabu kia Marko ibere emirongo ebere na bine egote baiga. Abafarisayo bakamuboria arora naki bagokora eritari burunge gukorwa aseri tukurie sabato. Akabairanĩria ti mwana gosoma aya Daudi akorete kero aremeretwe indagira akaba nenchara ere nabo barenge amonere unasweta se nyumba ya Nyasaye ekero abiyatari yarenge umukwani omunene akarime gati yarenge kurwa se Nyasaye tare kuriewa nonde bwense gututiga abakwani boka enchara ya murire goguti omuntu akwe esengenjere ngane sabato. The Lord of the Sabbath. Soma 3:1-3. All right. Agasona inde se sinagogi na renge omuntu agwo okoboko kwaye kwagataite. Bakamutega Yesu barore gose namugwenie omuntu uri aseri tukuri sabato. Banyare komosoera. Agatebia omuntu uria okoboko kwaye kwagataite tenena gatia. Akababoria mboronge aseri tukuri sabato gokora maya gose gokora mabe. Gotori obugima gose kuboita. Bagakira. Bona abuku areko banaya aba they are plotting kubugata Yesu in that Sabbath. Ya areko banaya kwabori giri swaliele. Ingikerekia noko weni omuntu keraru arete gose noko muta. Akina kitabu kia which this wali ya ndai tora abo no murigereria na ya areko banaya inki kware kuiraniri gati eri bwali inki kerekia gokora asiri tukorie sabato gokora maya no muntu yo naruarete igoko mutiga agatae kubwate chinguru chiko muweni gose gogo tiga singinjere sabato ingi kerekia no kumutiga ekero muntu aruarete umutiga aruare otayenga ni kanisa wachi tabu gyo konganya mero which those are acts tanganyora litukorie sabato timuke bono Ogotimoka is part of doing good things to other people. It is actually serving. That's where we get it wrong. It is serving. The Sabbath is not about going to be preached. It's all about. Nakiga kogera in the Sabbath, sie kanisa ibuato muchoko bia. Yes. In the Sabbath evenings, you must go out to visitation. Kororaba ruire, bahirere no ene matoke barie, bahirere no en kilikende ba mise ti nyomba. Yani that person will feel nere obeire part of what? Part of the service. It is not. Anta eto maswali ya yubia. Baboliga. Yesa akare ko baboliga. Inki kere kiyagokora. Akatanga gatebia omuntu uri okoboko kwae akababoria mburonge asiri tukorie sabato gokora amaya gose gokora amabe gotoria obugima gose kuboita bagata bakirete sengencho batagete bamosoe. They were looking for ways in the day of the Sabbath. And I think in the strategy chiomuntu gosichia abafarisaya aba chiakweta cornered because Jesus was able to read what they wanted. All right. Nanda akababuri riswali kolengana unakire yare koba nomu ebafarisayo atebigunga umuntu narwarte ngikware ko makorera. And I think because of the crowd, yes, mob psychology agachiesanera akabatebinga bono umuntu ngikware ko makorera yare koba naye equally ikamanya ko bakenderi liwa because they were trying to look for ways ngakiba ko arrest yo Yesu Kristo kutokoira na kuru mutimoko. Ndochikoligereria nse moyo moelio ekale gokwana asichinguru chia bantu ki agokora emeremeje
Alright, gwetera asengurukie. Enseme ntangani, enseme ya kabere ntochiko yerigereti. Maita farisaya na barane baba manyaba machiko. Ba konya babere uduma for very long time. Bisukuri renda historia Yesu gari I think it's 3.5 years and nataka kwa sobo kweli. Yes. Lakini akatoa experience kyovuete aba farisaya na bantu ba beira sama chiko for a long time. Yes. And that is why we are going to finish here sense moyo mwari gutokuru mutimo konga gi inkikelia sida ikachitari chinka mwari gimo. Biemo no tokogenda se omutimo korakine ndeli boli na ngaye no roje base siende yonse yakogera kuru muri singa tubarigeri tukuritani gocha kagiga ikuba mosete tu batege tumobeke. Ani egento babwata nisiki. Let's just say that. Umuntu yunga kitoko manyora tumubutole maguru. Yes. Mata no kurandi na this morning devotion. Yes. Mwanya bantu na bago tware meroberi yabo. Lakini Nyasaye arabwate meroberi emiya asore. Tariye yebune yaba farisayo babwate. Biona sana sange kerengerikia go amona intwe hekera tokogenda somotimo ko umwenge kigema ngorena turasensemo ya kabere turanyara ko batokurira nsemo yo mwaliyo ya magreleso na bago tunyara ko batokurira maguri ya gone berengeri bya ngako nyara ko gusanga amona intwe gana tuskare kurana turaseka itarigeta. Amen. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugu twakiresimi ase namba enotisa nuna ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni obusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town. Omwanchu murigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganira somoroberio wegesinga kama sesenya keri tukola Jumapili gochakira chinsa 12 goika chinsa 4 chamambia ase gochakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogosasima pokea sifa baba na utukufu yawe gochakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nganyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima moyo kalira bikone tenye basire moyo kalira makumya tatane basire
Kiaga chinsebere chamambia ninkoretere abateri au irinya gusanga mu 90 masemo akachisiza tumwancho murigereria nonyore request awa asogo saboko tera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma cha kurigereria egesinga kyamasesenia wesa morere amaseseni yao Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiriguririo gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonjiriria mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amachiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyumo cyokisi asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima omugusi ine kwabiri gukuriye skuringi ya asura abekero umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho na ryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebwo bire bijenu asifuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cinjenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abajenu naboigo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi wiguro ase otawwenga mwano takonyora seme cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi wigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umano aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigaboigo niko bako kinyo mwano kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu mwano anyora masomo aigoro Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Semo ya kabere amagerio ile sonte maiti osaina ikwanyara ko wesomya egekogera nojo mulisi ganyara ko bakonye lekinjira geto ne samarika rindo nyara ko bakonye igwa senchera yoboikenu igoro yobo soyeri umulisi ya maiti mage kamera twali konya kwatabanga
banda okora ngabe bangete ne evidence kigima mate kora ratoli kire bina biyo kore kana kotini alia nabo bakoreta kabisa Chikiriti. batanga Tarikigete ngo akora taiga bakero beri kigima nokora ngo mochaka no bugo chaka kwa yesemeremo nero nakupo igo kwale ngo mochaka no ko bosoeri kwemero beri ya kila ituko ariko bagago kora so mo boito moncho morigeria tema ituko se concentration ito aso mo ito nabera nyareka na twarusi track kuna ba Kristo tonya nakaba to kurigereria mo pastor yebono na kiera riga so tiene abigete wikiria itete na ndokora na abigete ikoro tekinagia getirangi bono shati yo nyakorusi shati yo nyakunyerusi bono koranga number 2 tueva twarigereria abantu uyu no munywa marua yes uyu tago chigoro ayekweba nkogambura abantu ayekweba nobwate moko asobora ibwe kanisa ayekweba nobwate libera no yomino yani we forget we tend to look ebembire to kuligereri bire binene mono kebe kama ni kia oboroki yes kebe kende ni kio boiti recently go muntu yo mai gore rukurwa chere tindi kwana ngai mora baise kumanya lakini gaike kenyora abanya kenyoro bakamota yo ya yo moiti ngakaba pasta ga uncho kaka chinchi akaba disbono abire pasta ya yo mogo tungaini atoke mbeta gore atoibere nande. So sometimes we don't believe in somebody can do what? Yes. Can change. We believe I kugwa to kangane prostitute. You are not going to heaven. Imana sana. Maite tuwana chira bante bina. Ebinde tokari kubwate si Yesu nga oyere onyege konyarikano nyoro murisi nonye bibako muretera Yesu umukunguria otogete asobonyaka. Ibo bakumubwate si mpaka bamusomera nga yakorengana n'amachika musarende uyobono ndagenda gorora kwa Yesu so no gotwari bagakigima egere tokorense moya itumbwango tuare anyway totageta sesemo actually they were also testing Jesus. Yes. This is equally it's a continuation of it's a series of what events eya moya abonye ndiri bagari ari gutuka. I think this was also to be there aso kuigera gwitorero eyi nero yokoreto musubati omunyaka inkibata gete kurwa sare kutaka komotema kororanere and this is equally what is going on. They are trying to look for bintu kibiri yesa bakora eliturigiye njera tokomo tokomukora. All right, kitabu kia Marko isato no tukuriye kurwa kifungo gya 20 gari temeto mulisia bifungo mbega ngosoma garia soma nabo gutuma bike lakini kora soma 20 mpaka 23 abo then from there we just simbi bungo kibiribire bya muhimu nabo gutuma enda 28 mpaka 30 Alright, kitabu kia Marko isato emerongo ebere Biblia gataba ilia gasonyomba na umuganda ugasangirikana naende barabo abanyene tibanyara nonya isato 20 Marko alright ni kwapo Elio agaswa nyomba na umuganda ugasangirikana naende barabo abanyene tibanyara nonya no koria abamate baye bagachia kuigwa manganaya bagasoka kugenda kumubwata ikiagera batebete obakirwe neosi na aborokia bamariko abarwete Yerusalem bakabora nabwatire na Belizebuli na asokobwa ko monene bwibirecha agoseria ebirecha akabarangiria bacha sare akabatebia aseme emerenganyo na kisaitani aranyare goseria saitani n'oburuoti that is 22 ebono 24 na soire 24 na oburuoti kabora tananike aseborobwo obonyene oburuoti bolia tibokonyara gotenena na enyomba keratanekene enyene enyomba elia tekonyara gotenena na onye saitani weimokeire asomonyene na gweatanana
takonyara goterena kurende nabe no mwerio. Vireja nanyare goseri vireja onde. Yes. Turigererie ingabo se 28 yakene nabatebirie ebibe byonsi mwanya bantu naberwe na okorama gwonsi bararame kurende muntu onde bwensi orarama muikomo chenu takwabero nonyanga ke kurende ni garabe nebibe boikakare na kare nigo abatebeti ayo ikiagera batebete nabwatire nekerecha kiubi oyingo bagoteba obwatire nekerecha Yesu Kristo. Right. 31 muri 31. Nina naba muraba mwabo Yesu bagacha bagatena isiko bagatoma omuntu kumurangeria na omuganda nigo orenge oikaransete omwetanaine akamotebia rora nyoko naba muraba mino isiko bare bagotagete mbakorigetie akabairaneria baba naba muraba minto mbarabi akarigereria abo baikaransete bamwetana ina kabora rora baba na bamura baminto naki oyora akore ogwanja kwa Nyasaye uyenere mu murominto na musubati ominto na baba ebinto chinsemo chire ibere. Yes. Yesu nare nyomba nagasaine kuseria ebirecha nagasaine kurwaria. Yes. Nigo bakari kumuburia maswali amange bakabamanya kumureta bamurukanga umuntu yokorra ni gabwate chinguru chiri chiebirecha chinyasaye gete akare gokora gento kieke akare goseria ibirecha oranga nera na bakabwate gento ki ibirecha gete ikwari omanya ko baburia nga ikirecha nganyare goseria ikirecha kende it is difficult nabenga birecha na birecha onde banyare ko bako bamu binte bimbiro goraki mbigo siana ikwali abaro kiguba Yesu aba be familia Yesu Kristo niko bakari gocha na bamu Yesu bakabwataringana na bakabwataringana lakini Yesu nagara tanga bamura ba minto na baiseke ba minto bali bakora gendo kiye abatore nabwa ababago kore mirimo yango ya Nyasaye yare ko banaye family ngaki kwari kuyo otochaire one equally ando jenga opposition bono nguchire ko bakorwe family equally nande kurwarari asa gokora bokorari. This is what was happening in that time, and that is why in this story we want to say this. Sometimes let's not value yes, the family is important. We are not saying don't value the family, but God comes first before the family in serving. Asembere moyaye it works best ekeroko yakora so mange ke Mungu gie 25 na 26 mangana na arabu 25 na 26 na kiitwanira ko batuko rigereria na onya saitani wimukeirie ere omonyene agwetana na takonyora gotenena kurinde nabe no mweri omuntu takonyara gosoa se nyumba y'omuntu omonyene chinguru na gosakora ebinto biyaye atamusabeti litangani uri omonyene chinguru na liaranyare gosakora enyumba yaye. Ego power. If you have power, you can be able to conquer. Onya tubuate chinguru to konyara kuiba. Yes. This is why we are seeing Yesu Kristo abatabinga oyo bwata chinguru nero konyara gokorike. Igo nebireche bikobiseria asi chinguru chiango mundu yagotumika eligo kora gento kie kochiseria. And equally ekero kurigereria se amaigerito yeresen. Igare goteba clearinga Yesu Kristo kago kora yonsiga nigo bagotaka soma 35 ngeke goteba yani 33 ngwa soma 33 soma 35 35 na ki oyora kore ogwanja kwa Nyasaye yo nere mu murominto na musubati ominto baba. You have to serve the Lord being kokuruku mwana Nyasaye talinga kende yonsi yakogeruruku mwana. So when you are doing the will of the Lord, and equally they will ask questions nga yokorusi no ni chinguru cyo gokorera gento kieke ogokorera ebikone. It is because you have the Lord with you.
So equally in application side of it mwanjo muligerere lesson into yarire indire togo faru what is not supposed to be fared. All right. Ndiro kobeka ebintu byense gose kwabeka ebintu byago mono byabaritangani wetani abantu bandi. In other words umuntu oruwarete tabwatieni omwana ogoko ende school ni gabwate priority kobwa umuntu oruwarete utakeire beseria chirara nyagitari na bago sabelibu na ero kwabwate lakini yatokanga that 1000 na ndi kwali na bayale goiro omwana oge school taseli. What comes first? Prioritization of things that we do in life. That is why Yesu Kristo the family is that family egokoro wanja kwa Nyasaye. Egokoro wanja kwa Nyasaye. Mambi yabona mwanchu muri twaligerere kisamo cyose. Sementangani ya kabere ye lesson aso wa motonyera ko batukuligereria amaya aliya Kristo akubunibwa. Bono nga yumo chandole omulisiri boli tulio mwelo kegima nga yumo chandole nkiya kubuneligwa gakora amaya gakoria masoma erende ne chinguru cyanya leko bagakwewa na Nyasaye nande ukiri gwikerania okugania kwa mwanya bantu kuri anya leko bagutwaroro ninge kokera ebitange bibikobo asumo bwekano turaligereria oyo omurwire orwaliteri orengeri gata oikiwe onye amesi karuarete nando ikiwa somo rualia injekinde bija nkingwigwera bubenga yaya nareko bagakubeni. Sometimes we don't like glory to somebody because we want to be glorified. Yes. Kemwanya banta but they were acting humanly. Yes. Akora mwanya bantu ba manyeto yo niwo oyo Yesu Kristo renge. And that is why you realizing they were not abuna bono tuchaka ko toki umwana siasa gitenganere bana siasa bande bakabali yenjera bako mubuna makuru. Yes. Equally no ba pastor na barabu onyoro mu pastor ko imoki gugoro mono manyekanire mono. Yes. Na era bakaba mubune gento kieke amakuru ekena kiki ale kokorekanira Yesu Kristo na kiga kogera Yesu Kristo asomete chinkoro chiabo and equally they are now trying to bring their justification you know moisio nyarebe nga kiago teba in the name nga kwege na kwa wagorendo kieke wakugwene inguru kiechia bwate we must question omuntu nguru kiechia bwate in the church na bono turabori Kenya oyo Faruku Kibet kiabwate nguru kiechia bwate asesera kali babo chiri inguru kiechi ishas kiechi babwate in the government ngiga kogera bagoraki bagutenena babwate power bakabako control the country. Yes. Nguru kiechi ngai barusia bakabantu bakorendo kieke Useba banjire, useba bangire, useba. Yani, those are the questions. Why are you becoming fame? Ntutariko bagento kiek fame. Kitariko taera chinguru echi. Baka chi ring kuchia sevirecha. Kuchia sevirecha mwancho morigereria. Ndemo sana se kwanekia anogera to kusanga mona intwe mambi ya bono tinga kitagenda ko batugo kolera kigima nsemo yo mweli okigima nelia yo kurigereria gatiye begere byago namaborio ago emambia ya bono igoro maybe ya chinchira aonare gaiga naona hizo messages zinakimbia namna gani ochenga chikarego charo kanta nkalia sinde chinga to what option gaiga mulisa to kumia option chinga cyo kurigereria birengera liyo byumwancho morigereria igoro ya naki konyara kwa bakoraki agusanga kerengeri kiaye amana into ties matinda kurukie Nakuru City otabanga wale imeya omoroberio congratulations asingincha maigerio year lesson mambia ya bono tunazidi kubarikiwa right kefo soro kuru count 047 mambia ya bono nera gotabanga no ale imeya omoroberio agenda ko bagago seseniwa au yonke fosoro kurwa account 047 mocho koro osure kurwa manga top scheme tuko pamoja ndani ya Ndizi TV imambia ya bono asante sana nimeona Victor Mondo mienda kuruchi sehemu ya Nairobi West awatevanga esaba thank ya Victor Mondo limeno ujumbe tena Ruth Nyabuk kama Ndizi TV team digital maigere lesson na ondeime kurwa Saudi Arabia
yonere e computer y'abanyari bari korwa Gesusu. Chibo will be watching with you, and happy Sabbath and a blessed day to Gesusu City Church Saints, to my home Masimba, Angasa Adventist Church Saints, and my brother Benedict Nyagaka, Mary, Peter, Gatiabande Abange, Amos Martin, Autabano wale na Manchoe Divina, na Banavabo, Benta, Mesha, Canavera, and was Kibako Chisemo Chenyangiti, main SDA, Jeria Kerubo, ni mano jumbe wako gagu. Otabanga kurjise mochiria usekurensiria ya Bahrain Kingdom otaba wikera ase kanisa ya Kanyimbo. Alright, ngati ya bali konyara kwa bagusanga amona intumambi ya bono umwanchumu ligereria yabona singi chokwera bagali yawo kweneke ngonyara kwa bagusanga amona intu na mangi tonyara kwa bato kwegera igoro yemerobere ya botambe yo kristanya tukobwa wikirania. This was the calling. Ikina kiaringe kirenga ekenene ya Kristo gochaso bwiko wense komerana amuna maganio ya keroyo asebali banyalite koba bakonengetu mulisia marwire naroro na mtori giretie esabaterie tenga marwire naroro rabo ya ukoma monto bataliko bantu banengete kagima they were discriminated lakini Yesu kagocha abona bwa correct twaligereirie lawi osobe levi uyole ngo murusie banko abo boira asebinyoro basukire bakobogorero kibago jwata ngaya abana baibi nabwo Kristo usanga muna barabo andakariko batebibiye igangaki Yesu Kristo tacheti asenginje abali gento kieka abanyaboronge he came for the unrighteous bari batari abanyaboronge and equally mwanju murige gotogokorere sende tegotebanga koko genda ase nyumba ya Nyasaye naye gogoro mu Kristo. Let's serve the Lord. Let the Sabbath not become a burden. Sabbath teba nga no musigo. Sabbath teba nga ni goko ya make ebegento ki egurube. Yani no eno gokwa ne Sabato dio libono nabo gwekanya lakini amatukande turi okoraki. Yesu Kristo is teaching these Pharisees and the Sadducees a good principle. Principle of humanity. People Service who are for service for humanity. Aba pakuetana ine. Serve them. Give them the service they need. Mbaruarete nkoka nikibatagete give them. Enyomba tabuati mo enyomba inkia tabuati mo kolere. This is what God is serving. The Sabbath should be not be amarandi kurumutuoka. The Sabbath should also have also human. That is why okonyora amuntu nache kanisa utageto bokonyi mwamukorera gento kieke kago sokogenda. Of course unabone town ya ronto bwata makama mekora nero emenge lakini go to the hospitals take matunda imukienda gera chinde genda sabera barwaire baria. And that is why ntari gwanje sermon yeyo kurandinga bali bonsi baruarete encho bali bara magata bali babwate marwira ndonsi ngo babweni tole encho stadium gete onya koro mu pastor muronge byo manyete kyo gokora go to the hospital genda babweni oba kubwena koro bako manyanganya sakoraki. Sometimes bagotebanga it is stage managing genda ororo aitonye tari birecha gotumikaria aenda gokorera birecha and with the time you have serious problems. A serious person genda nyagitari genda to those people where they are give them nini. Let's not create false spiritual or maybe marandi ale yagento kieke akire liko. Let's do service to humanity, not stage manage the sermons. Mana sana abakoreri gochia semwanya bantu nabo togochakaria stomenyete twikira abantu baito ababwato kogani asikanisa cheito na kubwa mono tunyara kwa bato gotarira chinga asincho eyamayo kwanane kitu akorire aindo kuna we yake kubaiga no ule ne selfie onye talent Tegi yango kitu mulisi sabato Yesu rende gara gukora meremeye ngo bakani yaringe moko genda momoji kukwana agirendo bujaburia mbware mboko gerokira abantu bakoratanga yaya no nyikinde omuntu ori nomia nya koromia nomia onya we akere kukoga inga yaya genda batei bona ngani nje nayo korera
lindo nyane kwa bagokora korende mwancho murire ga unoto ikoro mweli omegere lesson be mana sinjo gusanga muna intwe gutara sekerengere kyawe itanyale ko batokorire ga igo muri siambye mona ya sinjo kwanekia konya ribaga yabo wikirana migeta senikeni system tanyale ko batogusanga amona njegura nanda sense moya gatatu neyo mwali yo murubiri bwansu be sabata tanyale ko batogusasima mona wetera sinchira ya matera muri system tera raso chosasi on the victory ase ogusasima waito kwariga ni chikambi cheito eriyo eguchume korunse tare 28 gosoka ndi gochie kambi kurwa bungira ni kambi yane ya victory kimana sa kore asobo kaliribo ndubuna nearby gatasenikende zitiga numero buri wansu besabato perusha bendera ndio nyara ko bokwire nchiri ya sensiyo sio morisia boygo oitoze de kaya and onse sol we wish him quick recovery wango kigima na bali bospi bagenda takoba bakoro mu manemebere yabo abandi bari kinyakale bari chinga semambe yabono eneremere mu Krista cherete andakaya kora kwanza litukole sabato igasemambe yabono widekelea nyara ko bokubwenibwa weteras chinguri chumoika nimero buri abatambe Yesu Kristo nazo ko bawikira naso kuri muri sia saba sengicho poreleso sabe mwancho murigelia tati nyasaye ayo mwigeno watoigere twabere ibibito sitwagenda mamincha no kwanja kwao twabere wigusaba waito mwancho murigelia yorwarete nere twamuretera asuri nyara ko bago kumwenya tari kweba no murisia yotaigwete byase bimo byaye mubweni asiri tari ya Yesu bono usasimu waito wesabato nigetaseni kasiri tukurige memero berionse nyara ko bago kuyakora asiri tari Yesu Kristo yoro motori twasabire amen demono sana twagendera tuskaro mutumo ko mwikigima ndiba gere na ino bwateri gutumarenda gatera kwa ko nyara ko bago ko bekero ni ko nyara ko gusini mambi yabona nyara ko bago sinigo ulisimbia muna wago soka muna sa mutumo ko mwikigima ngora tarasense mo ya gatatu gure usasimu tarasika amen Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi rumba imebubera ya rumba wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu wana mapambala tupatie kachumbari nostalgia emebulera the really rumba nostalgia negentoko igukego swapaka the bone marrow kiaso the DNA you know kere Jumamosi chinsa isano nibere nenusu chamobaso goika chinsa ikomi chamaroba na papasiko the bad Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 rumba nostalgia emebulera rumba nostalgia utapenda rafiki yangu utaipenda Kisi Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia nguruba robokoreri buno koringori wa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka samaga cha New Sansoram barabara nesteje nene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 075877
0764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogotutarira sichiabisi chito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage goswa Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omwanchu muliriya bwegeta sendika Ndizi TV na kwariganira somoroberio wegesinga kema sesenya keri tukola Jumapili kuchakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase kuchakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogo sasima uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nonyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima Moyo kalira bikone tenye basire Moyo kalira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au irinyara gusangamu nainto yemasemo akachisi zetu Omwanchu muliriya nonyore request awa aso gusaba gutera kwao kera litukolia Jumapili 12 goika chinsa inye chamambia toma chakuligiriria egesinga kyamasesenia bwesamorere amaseseni yao omuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekyo tagete utumanye asubwango mono
abunda isi reke nambeye asesemi yawo enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime ne no mwana w'icanga cya mitumba kirekya abana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba kuna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate witera senjera y'umtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Ndizi TV obwanso bw'omugusi.
ingoke mono kondaro yase owogi mogo wobororo inamanyire segiyo mobere namangana bantu naire Orogendoro tindino buya gosomo goko nesegine chena manyire omogoko one no gosemeria babachenu mechando yonsi nesegi yonsi na manyire enere bitukoliria lyobotimoka tinko yenyora naine Kerotwa ikire asa chenu omo erio bwegetunwa turigererie obongaini wabantu baikire kogambiwa telena boronga sokwegena notimoke no monene oryomo chenu wowanchari no boronge botaere buya kero kegutwa yenorere litukorigi yeryoganyete yesa gocha no bonene watobo ene nubusyani isaku byonsi ngabirere ekera gocha na malaika no bonene wa igoro Kobuya ebitureri nebirolia byobonene Nigo bamo etanaine bakomo baka omonene Chisiringi ebitureri na marandia bakobuya Torora nena Yesu asoboya omuchigolo natotere nakomo baka omoneno itonya sawito naye oyo tokoganyire emyaka yonsi narolire natotere nakomo baka nakoiruruka na malaika Juala utakaso